Nyamotagete mororo bageni goika mwekei. Nse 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 buna abana nse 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 nse. Bonyamoke yaito. Nse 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 nse. Mwanche omorigereri nande omotegereri o Getembe FM 102.7 na Getembe Television buna botambe gokwarigania ase omoroberi okorokwa ng'a Sindigisa y'ebiombe. Morobiri okorokwa ase Sindigisa y'ebiombe nomoroberi ogochera ime ya 102.7 Getembe FM na Getembe Television Ase TV yago erigere gokoelimisha gose gokobosemia ng'aki aye omonyene okwerenda kerora ase ebiombe na obuya bosindigisa. Ebagoteba ng'a gento geke gia kanyama gake gakora bokima ke, na gekogera gake gake gekeombe, naboigo gosindigisa gagokonya kwegendereria. Na rero ase etaaro yaito buna emorobori osindigisa, nigo twakorire etaaro goika ase ensemo ya Kitutu Central Ward ase ebunge ya Kitutu Chache South ase ekiombe gekorokwa ng'a Bonyamokia. Abanyamokia mbuya more? Mbuya mono. Mbuya more? Tiga Omwanchi omorigereria omwanchi omotegereria o Getembe FM na Getembe Television, oyio nomogoko maigane na abanachama gose ababwatani b'ekiombe kia Bonyamokia. Naki tokwanera Bonyamokia buna ekiombe na abanyakiombe abwo bono bachire amo erigere kwekorera ebinto na kwegendereria ase okonyora Ase keria bakobeka emesa babeka mboto, naboigo ase ogokora amagenderero ekeombe, naboigo sindigisa ney'engencho ey'amasemo. Tiga ng'otonyore omorai bw'ekeombe, rigereria natomanye ng'a ere ning'o, naboigo indi ekeombe giachagete ase enchera bene. Baba mbuya ore ase amarieta nki okorokwa? Samari, mbuya mono ase amarieta nkorokwa Jacqueline Kerubo Ondieki, korwa Bonyamokia Women, Widows and Widowers. Igo ekeombe eke iga gekorwa Bonyamokia Women, Widows and Widowers. Enchera ende ng'a nekeombe kia baria ndake batigetwe bare ensemo eyemo. Ee, tore ababuraka ase engencho ebo, widows and widowers, tore gati yaito abagaka batabwati abang'ina babo, na abang'ina batabwati abagaka babo. Ee. Bono ekero togokwanera bonyamokia ritang'ani, ng'ai erieta eri riaruete ekeombe gekorwa bonyamokia? Erieta eri iga ekero twagechagete ekeombe eke, igo twaikaransete tokarigia erieta togateba ng'a tokebeke kebe bonyamokia ase engencho naki gegochia kobeka kebe omokia. Igo goetera ase erieta eri iga inwe nabanyamokia. Intwe nabanyamokia. Egekoera okong'ete iga baba. Ee. Igo nobwate chinguru. Mbuya mono sana. Bono andake ase ogochaka kegima ekiombe kiabeire gose ekiabeire ase ekaka eng'ana eye. Ase emiaka ebere kiabeire. Emiaka ebere. Ee. More nomokia. Tore nomokia. Mwanche morie rinto omanye ng'a omokia bw'abanyamokia b'ekiombe eke iga na sindigisa yabo ney'eng'encho sana. Nereri eye, Inee, ng'aki mogokora omoroberi oino bw'ekiombe kera rituko? Ekeombe giaito toko buna bono intwe bonyamokia, twabete nomokia togokeumerana Jumatano botambe, rituko buna rero. Buna rero. Nari tokoumerana botambe, naki ekero tobegete omokia bw'okoumerana rituko buna rero. Abande oche baegana egana, abwo boka gose abande mbaro? Abande mbaro ororo, abande mbaro babwate amatanga, abande mbaro babwate abarwaire, igo tore abanto 112. Kai, na bonsi bare nomokia. Na bonsi bare nomokia. Bono inee, ekeombe eke togokwanera ekeombe ekero mwachire iga nki mogocha mwakora? Igo togocha twasangereria buna emerry-go-round, twakora table panging, naende twakora na obosemi bonde bokobokera. Igo ekero togokwana ng'a sindigisa, ngosindigisa more gento geke mwa oyomo oba buya. Ee, ngosindigisa tore, twaa omonto oyomo, twamou twamoimokereria igoro buna bono eschool fees, na oborwaire obo, na kende gionsi. Aye bono buna ore ore buya iga ndoche oragere narwo, oga okambugete bono ake naende? Inee, nki ekiombe eke nki giagokonyire baba buna omorai? Ekeombe eke iga ase kiandusiri, yaani tinkonyara koteba obuya bw'ekeombe eke. Ekeombe eke igo kengogeti, nonya nakio ng'ichorerete inde buya iga. Igo nkoragera ore buya? Nkoragera buya. Rero ngocha mwago iga aria egento nkere nkoragera? Okoragera ensu kabisa iga, naende na ekeombe eke bonyamokina keng'ete. Ekere kiabeire naki bono rero kere omokia ase efamiri yago ase encho kere kiomokia. Naki kerebwate omokia ase efamiri yaye, na naki kebwate amatunda ase efamiri yaye. Mbuya mono sana, oyio nomoraai bw'ekeombe eyemo ase emo omwanche omoriri na omotegereri emambia gose chingagiri chia bono iga ekero togosanga amo ase obuya bwa sindigisa nebiombe biaito. Tiga ngo nyore oyonde iga abanyamokia noo more bado? Tiga ngo naronye more nomokia ng'a mwanyorire ere obuya bwa getembe yaito yabeire buya. Korang'orokie ng'o ng'a namore nomokia buna mware korigia getembe. Mwa mbuya more bori? Togende. Getembe tware korigia rituko buna rero gaki Getembe yaito gorogoro Bang'ina banyamokia gakia Rituko buna rero gaki Getembe yaito gorogoro Keombe yaito gorogoro. Omwanche omoreri oyo nomogoko omonene ase abanyakiombe bagokora sindikisa yabo bakorokwa ng'a bonyamokia aiga ase riroba ria Kitutu Chache South ebunge ime ekaunti ya Kisii. Neyemo ase emo ekero togocha gosanga timaeti ng'a ayio tarasoe ekiombe nogani komanya obuya bwa sindikisa y'ebiombe. Inee! Aba mbabwate obuya bonde barobwo? Inchuo baba oratotebie aye ng'aki okorwa ase amarieta? Inche ase amarieta nkorokwa Jacqueline Kwamboka. Ke Jackie, emokare Jackie mwike ekiombe eke? Kwamboka mbuya ore? Mbuyande. Eh. Eh, kabisa. Bono baba buna ndoche ore oragete buya iga, naye ekiombe omobwatani ose koigwa bare agwacha. Iga nonde buna omobwatani naende igo nde omonoge. Naende okong'ete oo. Nkong'ete Kong'oo kabisa. bono, Eh. tobaisa gosuka. Tindi gosuka. Nokong'eta kabisa? Kabisa. Kabisa kabisa. Eh. Aya, bono ekiombe eke nkiagokonyire baba Jacqueline? Kiankonyire ase eng'encho ekere twaumeranire merry go round Jumatano. Twasangereria akabesa karia bang'a, nkogenda aka buna ande omoburaka timbwati onde ogonkonya ekeombe keria naki agonkonya, akabesa karia ng'ende ng'irere omwana one esukuru, gose ntonde endagera abana bane barie. Bono korwa basoete gokoa, nkende nkere gwakorire ero igo ogwetogeria, na ninche rero kimbwate ekeombe eke giankonyire eke neke. Ee, giankonyire nagorete obongo karia, ndoche bwabekire amagena nkonya korinde, na obochuchu mboro nkonya koenda. Kumbe namanyire gekora okogiria ente obosie, amagena okori mbuya ore. Iga amagena aya kwarire ore buya iga nekeombe giakoire. Yaani bagasindigisa bagakoa okaba buya. Sindigisa neye eng'encho. Ndatari boigo? Bono goetania ayio, ande ake nare isiko iga aria omong'ina omogaka nere obuete ng'a kango niba nkonya korera enchera nkorera kango nasoe ekeombe. Mosemi ngongo oria okorigereretie. Oyominto ore isiko aaria ondigereretie inche omong'ina Jackie ngoteba ng'a ekeombe eke kesa nagesoete, narorire okoboko kwa Nyasae kore igoro yane ase eng'encho nakonyekire, nagorire obongo kobwo natugire, mwana one mbuya are esukuru, ebinto biane bire buya, nonya na efamiri yane ekoragera buya. Ekoragera buya, Ee. nabo Igo okorerekana. ekero tore ababuraka ntori gwechaya, Mm. etokoba amo twabekana amo twaenana omokia, Mhm. ekero twakora kende naende abaminto baria bare mo chinsemo nainwe soa ebiombe, totenene buna abang'ina ababuraka ntobase gwechaya. Mbuya mono Jacqueline Kwamboka oimobwatani bw'ekeombe naende obwate obomanyi obonene sana ase amang'ana aya otebire nkoria are amagena nkoragera are buya kwarora omobere bweka nabo okorokia dalili ya mawingu ni ya mvua ni mawingu igo dalili ya mvua ikiwa mawingu nabo okora nkoragera are buya nindoche omogaka iga iga oranchwe gocha monene ng'aki aye okorokwa omogaka Ase amareta ane nkorokwa Jared Omweri. Ke Jared mbuya ore Mbuya ande kabisa. ng'aki ogotoka ase ekeombe eke Ekeombe eke twagechagete tokarangerania tokaumerana ase oboamo, ee, ekero tosugumane. Mbatebe ng'a ekeombe eke nigo kere ase abang'ina baria batari nabagaaka, na abagaaka baria batabwati abang'ina. Ee. Naye noyomo bwa baria ndakegwasiretie omong'ina ogo. Ee, nainche noyomo obo. Ehe. Ee, Bono otabwati kero mong'ina. gwasire omong'ina ogatigara abiekwe, okorora mbuya osirwe nekeombe. Ee, bono nkarora ng'a tiga tojoinie amo. Kero gwaji- gwasiretie omong'ina ogo ogatigara gokorera amariga amanene, ogasoa ase esindikiza y'ekeombe eke, oroche korwa eria mbuya ore gwatinyigwe amariga. Ee, bantinyiri sana. Kabisa. Ee. Nki ekeria ekeombe giagokonyire totebi ng'a ase oria ore gochia igaa? Ekeombe eke, buna bono tokomerana every Wednesday, twakonyanire sana. Chibesa chia merry go round nonye barankonyire, nagorire ebimbori bibere aria isiko, Kai. bona gosugumera. Chimbori ibere? Ee. Mwanche omoreri noigwete chimbiria mete ibere, abanyakiombe embiria mete ekorokwa embori. Ng'aki nayeroka? Chimbiria mete. Noigwete ng'ai? Igo naende ekegusii nagosomire ng'a embori ekorokwa embiria mete. Embiria mete. Kwagorire chimbiria mete ibere, Ee. chiringi ng'a kwagamerire emete, Ee bono. nkoragera ore buya. Nkoragera ande. Bwango iga na nendane echi asoke Koreta ande neyane. egetambi nainche. Mbuya mono sana Jared. Rangeri ngo abagaka mbararia omosacha nararia ase omobasuko na agasiri omwanchi oye, ande ake omong'ina akamotiga noe arere bweka akonya korera tabwati mong'ina oye. Nere ande ake nigo atabwati ase akorusia taratigwa noe embori. Nki oramosemi buya ekeombe eke? Ee, igo nare kobasaba baria baminto more isiko nainwe mosirerie amo nabang'ina baino buna intwe, motoike ang'e, ekero tobwaterane, toasemanie ase oboamo. Igo nare kobasaba ng'a moiche motobwate siaiga tobe egento ekemo. Amang'ana amaya y'ogokumia omwancho borieri ekero ogwete amang'ana ayio kegima togenda konyora mbuya mono Jared ase enchwa obwansu obonene naboigo ekeene iga abanyakiombe buna agokwana mwarorire chimbori echi nachibwate Nchirororo gaki mokoreakera chinkobi inwe abanto aba mbuya mono sana Igo gose ninyore onde nabo oranyore ng'a nere bweka okonyekire ababere batato onde nare okonyekire naende korwa ase ekeombe inchuo baba mbuya ore Ng'aki okorora ke bwamwabo? Naye gose makomoke bono oyo? Oyo makomoke. Ng'aki okorokwa? Alice gose. Alice mbuya ore? Naye ng'aki kwarwa gwacha ekeombe eke? Inche nonya narua Ndaracha moino. Ndaracha kwarure? Aria echiiro? Gwachire ekeombe? Bono indi gwasoete ekeombe eke iga Alice? Nasoete emiaka ebere gochia. Emiaka ebere yaerire? Korwa gwasoete? Ke, naki agere gwatereria buya iga? Omanyete okorerekana buya Alice, ore buya. Nki ekeombe giagokonyire? Ekeombe eke ekero nachete ororo, nare gokora ebiasara narenge inse. Lakini ase eng'encho bang'ete sindikisa eye na emerry-go round, nkaenda nkamentera ebiasara biane. Bigakina, nkarora ko biakinire, nimbwate eng'ombe nagorire korwa. Ngokama ore? Tindakama lakini ninche nkama. Igo bwango iga ngochaka ore iga? Korakora ngo iga. Nabo togokora iga. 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 Igo bwango iga niga. Tos- Alafu tosibe. Omwanchi omoriri na omwanchi omoriri tegereri ng'a goetera ase ekeombe onyorire egento bwango yagokora iga. Yaani inche rende ng'a aria amarabu. Ngochia are gokora erigere asibe. Bono oyominto Alice, obuya obo kwarorire ande ake ning'o ogosemetie gogacha ekeombe? Nomonto ogotebetie? Ee, nachete nkanyora Jack. Eh. Nkanyora agocha ekeombe, Eh. nkamoboria ning'o agantebia ee ngacha, Eh. nkanyora ng'a obuya mboro. Gaki chaki takorete buya. Bono aye buna otabwati omogaka otigarete aye bweka omong'ina aria nyomba, ekeombe eke giakoire riberera koigwa ng'a neba tinde omogaka mbuyande. Ee, kiang'eire riberera ekiagera nintoka ng'a nimbwate estress, nabo ngocha nabatebia, bantebia ayio namake, naintwe nabo tomenyete igo. Yaani Nainche ngosemani nere- more, Ee, naye inche kweremi, ande- naende igo nkonyora ore ganto gakwo okorusia okwagora echumbi, Ee. omwana nare esukuru ere. Ee, abana mbegete esukuru. Goetera ase ekeombe eke. Goetera ase ekeombe eke. Abanyakeombe sindikisa neng'encho inwe abanto b'enguru, gaki ekeiririato eki ase ogokonya. Omotegereri ande onsi asore chiguni chiga, nabo eranyarekane naye ng'a ase omobua oo bwonsi nigo okoganyete oegwe, oganyete osaberere, oganyete oende okurume orusie ekiabande. Ayio are bobe arakobeke ase agote ase abe. Abaiga abanyamokia bagototebia ng'a obuya bw'okoba ase ekeombe Na sindigisa neri ng'a kwekorera emeremo aye omonyene kwenyorera. Bono ande ake ntarachi gokwana noyonde. Abanyakiombe mbuya more naende? Asante. Ngokero mwaumeranire ngokora more akobwatana mwaenana ebitoki, tari boigo? Buna rero mwacha nkwamora omonto ebitoki, tari bo? Bono kero mokoa omonto ebitoki ebi iga, ng'ai akobeka ng'a orantebie oyomo obo, inchuo ngoga abe abaswe. Ng'aki okorokwa ase amarieta? Scholastica Zeira. Ke, Scholastica mbuya ore? Mbuya mono. Yaani eri rigesongo rigiya sana. Naye nore ekeombe eke. Nonde. Bono kero mwakorire chibesa eri table banking ng'ai mokoira, mokoa omonto ng'aki mokomoa? Etokomoa twamotebia tigera Nyasae agambe, naye osoe ororo, okonyeke, Omonene amaete ng'a nagwanchete naende Lakini atwanchete. obobesa obo kero mwamoire oringanie obeke amoguko iga abang'ina esaro yaye obeke amoguko. Tari boigo? Arasuka gochia iga aria ande akanyore bamura ababeire bobe iga abauri bakomoaka engeta ba ekegori gegoteba, bamokurume bamoure. Tagotigara bobe. Nkobeka are empesa, Eh. naende nkomosomi torere nabo orase gochia abwo chikwaru kwaru chikoure, Mm. lakini rende kwabeka empesa, Eh. kwa keep time, Eh. naende gwatigera Omonene ogamba. Otigere Omonene. Eh. Bono mwanchete mbamanyie amang'ana amaya ng'aki mokonyora korera chibesa chiaino? Bono timoranyora ebesa yaino, mwanyeire ase ebenki ase ekirete yakirwa mbobe? Mbobe? Egere ebesa tesira? Manye omogoko ng'a ebesa mogokora mwanyora ase mokonyegacha kanga aba buya. Mwache morigererie mbuya mono sana Scholastica. Aya onsi nekero bakonya gosemani ng'a keria bakonyora geke, keria bakobeka amo, baira bagacha giabasira kiabakonya ase obuya bw'ekeombe. Togere omoroberi okorokwa ng'a Sindigisa nebiombe. Bono omwanchi borere ekero okogokera aya onsi, abanyamokia aba iga nigo bare namang'ana amange ng'a goetania ogokora ogokora iga, naende bachire hatua bakorire chiproject ao ao. Oyominto tomanyi ngo nki ekeri project ki mwakorire ase ekeombe eke. Ase ekeombe eke giaito kia bonyamokia twakorire project y'oboremi, buna bono iga ntobegete chinsiaga, aba baminto babwate chiombe buna bono oyo oyominto ogorete eng'ombe aria, gocha naende otokomboa twamoa ochia koa eng'ombe yaye. Igo mwasimekire chinsiaga? Tosimegete Nachi chiri chinsiaga narora obo. iga aria? Nachi chiri Chinsiaga ekwarora echi aria. omwancho moria origereretie nachi kobumbura iga, echi nechiaino? Ee, echi Inwe nechiaito. mwaremete? Ee, intwe abanyene. Mwaremete? Mogasimeka? Chiona nkoragera chire? Igo ngokonyana more? Abanto abang'aini boka, chinsiaga echioro chi'omwancho omoriri ase embeo, nechire basimekire ase project engiya yabo. Naende ki mwakorire? Naende ntobwate oboremi bwe chingoko, buna bono iga oyominto Jackie nere ntwamogorete ebichuchu iga, Bono nibio ebiagasaine konya korenda. Koratiga ngo chingoko echi chikonya kobuga nechiaino? Ee, echi nechiaito. Mwatugire? Twatugire. Ase ekeombe? Ase ekeombe Amang'ana amaya bonyamokia. omwancho omoreri ng'a ase enchera bene koigure ng'a goetania gosirana ase ebitoki, ngokora bare oboremi, bakora obotugi, bakorire ayonsi ase ogosirana eriere kwegendereria kegima. Bono ande ake Jack, ekero nganeti koranyore oyominto oyomo nere aratebe ng'a inki kiamokonyire, inchuo ngoga nki okorokwa aye baba? Inche nkorokwa Florence. Florence mbuya ore? Ee. Ng'aika. Iga Nyankongo roro. Nyankongo. Naye nomonyabwa omobwatani bw'ekiombe ekenyamokia. Yeah. Monyamokia kabisa nobwate chinguru. Omonyamokia ore. Aye nki gwasoerete ekiombe kia Florence? Ekiombe eke nasoete ase eng'encho one for one narenge desperate. Ngachorire twamera na abaminto banyara gotosomia. Jakinganeti omente akariogi ase Florence omente akariogi ase nini toigwe. Ekero kwanyora ng'a ande ake nigo otigera ebieka otabwati monto okoa riberera, okorora mbuya oche ase abamino. Egere bansemi naende bansegete naende nkoika oo nkanyora mbabwate merry-go-round. Na inche ngasoa rende nkabwatana nabarabwo. Korwa gwachete goisa gwasoete ase bare, oroche nobwate obokendu gose mbuya ore bono? Bono iga mbuya ande nonya nondigeretie ndi buya. Narorire ekeene ore buya, naende bwesogete buya, na abwo bagerie kwabeire iga. Iga nabwo Abanto bare- aba nabaya sana bare, Yeah. bakorire amang'ana amaya. Bono inki giagokonyire esindikisi eye mokonyora nki giagokonyire? Sindikisi eye tokonyora, ebang'ete, Nkaenda nare korema ekora nare kwenyara besa, nkabasaba bakang'a, nkaenda nkagora obwoyo ngasimekera chibando chiane. Riria kebere ekero bang'ete, nirigenda nikaribia watoto school fees. Igo abana mbarari gosoma goetera ase esindikisa y'ekeombe. Omong'ina nare igari otigetwe nomo otabwati omogaka ore nyomba gari okorera, ere atebaga bono inche gaki timbwati ng'a okong'a, akonya goteba gaki ng'a gaki ng'a, inki oramosegete bono igo okorigeretie aria ase eyemo? Inche nkomoa advice iga, ache atojoin, ekero atojoinire, nere nabo akomanya obuya bore bonyamokeini. Kera asoire ase omokia bw'ebiombe na sindira nabo akobuya. Mbuya mono sana baba Florence, asante sana. Eyemo ase emo mwanche omoreri. Ande ekeene biranyarikane ng'a aya nigo torigeretie bono iga, na kobwatia omorobori iga eyemo ase emo, totaracha seino iga gwase ekiombe. Naye nobwate obwansu bw'okomanya Inee abaiga barabwo buna meremo ende yonsi, sindigisa eye nebwate ebitunwa na ebitongo, magena ki bakoumera naro, mechando ki bagoetera, omorai bw'ekeombe tomanyinga amang'ana aya. Inee challenges mokoumera ase ekeombe nchiri echi? Challenges nchire ase ekeombe buna ntwanene mono ababuraka. Nkonyora tore challenges chinyinge ase eng'encho nko nabo oraumere omonto para. Gose nokwaumera omogaka onde para, nkogokwania are, Mokaye ngwete agakare. Kwamanya konyora mokaye atenene nabegete amaboko magega iga. Ng'o oyio mogokwana nere? Ng'o oyio mokogamba nere? Igo bono omosacha oyo omosacha oye gakwete akamotiga akagotebia oyonde oo, bono ochia goaka esabu na onya kweboria ng'a gaki inche timokwaneti kwa ubaya. Igo namokwanie namasikani ase eng'encho nomonto omonto naumera para. Igo buna abang'ina motigire, gose abagaka batigire, Mbabwate chichangamoto ase ogokwana abande bagokagerwa ng'a ndake nkoira more abagaka b'abande. Chinyinge sana. Ine emechando bagoetera egati omochando omonene sana. Naye oria okorora ng'a omong'ina otigire omogaka gagokwana nomogaka oo, togotwara embwa embe ng'a ndake ngokoura are. Yaya, oyio noyo oo, morende, naende karue obosibore. Ehe, naende omochangi mogoetera. Naende omochando onde nabo oraete otebe gose omwana oo oserigwe, otaraika bonyamokia ocha gosaba bonyamokia ekende orore korwa oo. Nabo okoumera momura omwabo omogaka oo para. Oganie obokonyi. Oganie obokonyi korwa ororo. Bono omomura omwabo omogaka oye ekero mwatenena komo, mokaye kumbe ngoeta arenge nere gose ndoche arenge gocha. Iga agotuguta ekebuyu keria inse, egere ekebuyu keria giateke, kusudi ache kondwania esegi, Inche okoba ntabwati omogaka, Ninki ogokwana na namorure mogaka omogaka one. mogaka one oyore momura omino? Ee. Igo ine emechando mogoetera. Ee, tatageti bono tokwane boigo. Anake bono ekero tokonya gokwana egati y'emechando ebagoetera, omwanchi omorigereria na omotegereri, anake abanyamokia aba iga, Inee, more na kogania konde morakonywe? Abanyamokia more na mogani konde? Omosamaria onde omuya otorigeretie aria moraganie abakonye? Gaki mokorere na karibu ngotokonye. Aba nabwo abanyamokia bakorwa ebirero. Aba namanyokia bakorua ebirero biabo nokwania kwabo, ande ake gochia ase onde obwate okogania gwogokonya. Bono aye otoriete iga aria amasemo, nabo oranyare obwate omoyo bw'ogokonya abang'ina aba abatabwati abagaaka, na abagaaka abatari abang'ina babo, ase okobasiira kebitoki kebirengererio, na kobasukia ang'e babe ne chinguru, bamente koba nomokia gose bono. Nabo naye okobaikera bono oyominto Chaki, ing'aki ande ake mbinto ki ebiga amagani aino naria aya? Bono okogania gwaito twagani, Nyasae atororere korwa igoro, atotomere abagambi baria baito abanene, egere batokonye buna intwe bonyamokia naki mwateba? Omogambi ato omogambi onde bwensi pi, atorigererie gocha, egere atorore naki tobwate oboregeu bwaito bore, egere atokonye. Ande ake amatuko are bosio bono gochaka bono, gose omwaka onde neyende ekobwatia, oko ng'ai moranye mwatokirwe nabanyamokia, moganeti mosuke atwende gochia igoro? Naende totagete tosuke hatua eyende gochia motwe, ase engencho intwe nabanyamokia naende goika togenderere kobwatana. Igo mokana timbaka mokore nonya nokoagarwa nonya egari y'abanyamokia. Mwanyora namabe? Mwagache nonya chinyomba chiaino? Igo mbobe? Morarete ango gotera okoyenda igo ng'a more nomogoko kabisa gose Nyasae nkobakonya are mogende bosio. Togende ngo ndraraigwe gose more nechinguru. Chitongie, chitongie. Chitaya chiaito chioke. Gochia aria bonyamokie. Chitaya chiaito chioke. Gochia aria getembe. Chitaya chiaito chioke. Rituko buna rero eh. Chitaya chiaito chioke. Twetore nomogoko. Chitaya chiaito chioke. Gochia aria getembe. Chitaya chiaito chioke. Bonyamokia yaito. Chitaya chiaito chioke. Igoro igoro. Chitaya chiaito chioke. Rituko buna rero. Chitaya chiaito chioke. Omogambi oito. Chitaya chiaito chioke. Ah, mbuya mono, mbuya mono sana, mbuya mono. sana, mbuya mono sana, mbuya mono sana omwanchi omorigereria. Emasemo, onye naye kwagokire nomoroberio okorwa gusindikisa nebiombe, ande ake oyominto chake. Nabo ndaganie ng'a oria oganetie kobaikera bono abakonye. Nchera nere morabeke enamba yaino iga aria, rigere abakonye ase okobabwata ase kogenderera. Ande ake nabo ndaganie obatebi ng'a ng'aki omonto arabaikere ase okobakonya. Ase toganetie obokonyi bwa gocha bonyamokia, nabo tokobaa enamba oyogotwara omoyo bw'ogwancha nabo agotokonya buna intwe ababuraka. Bange name. Ase enamba yane buna inche echiaridi y'ekeombe kia bonyamokia iga ere 0714 21 41 25. Naende irorera ng'a. Iga ere 0714 21 41 25. Mwanche omoriri ng'a endege yaito ekoruruka korwa chinsemo chia Kitutu Chache South ase abanyamokia. Abanyamokia mbuya more? Mwanche ng'a naende katumerane mogenderere koba ne chinguru? More ne chinguru? Teba ng'o twachire. Omwanche omoriri korwa ase omorobori bw'ebiombe na Sindigisa goika engaki ende. Kwa niaba ya bonsi twabwaterana amo Director bw'omorobori Akorwa ng'a Josfat kaka Sungura, oyominto okorwa ng'a Entuga Nyanchiri ase ensemo eria ende, inche nkorokwa Geoffrey Onsarigo, omwana bwe riroba, goika engaki ende korwa ase Sinisa nebiombe, tigara buya ngocha tore ase ekiaino, erigere naye ote omogano ogo bw'ebiombe. Bye bye, Nyasae agosesenie. Timotagete maroro abageni goika mwekei. Onyamoke yaito. Onyamoke yaito. Rituko buna rero. Timotagete marore sungura goika mwekei. Timotagete marore abageni goika mwekei. Onyamoke yaito.